Anyanya tsü. Hi Akashvani Kohima. Kang char anya magiba majo, mumungcho magiba thangi. Kuting nyong nyong pikya mangalau, riza thangi ba mangatsiri, ihsa Sangtamrü thapchi dikehri. Yusi Kira T Daniel. Akhuti tumte yusiri. Minister PWD Roads ko Bridges Kaito Aye nü PMGSY la state cho nguchi zikehsohnungba yocho. State la singba lesi lu thsaba tsü hectares hajar thüre tsü anya la khüdu choba Advisor for Land Resources Department J Kuto Zimomi nü yocho. Ko tsü kam atsa shulüm Artificial Intelligence tsü bichinung ko choba Principal Secretary Science ko Technology I Himato Zimomi nü yocho. Yusiri atsitsa. Minister PWD Road ko Bridges J Kaito Aye nü Kohima la Pradhan Mantri Sadak Yojana cho yulümta langnücho. PMGSY project la state cho pecho münguchicho michah lümta chachoba Kaito nü müdhesohcho. Athalaba chacho aichi nguchi atsa atsa chasohnungba abinü contractors ti te yocho. PMGSY National Flagship Program thsaba la nguchi amii atsa atsa chasohnung thsatachoba ko department nü tingchehcho müsa tsulasü nyichehta mülinungba Aye nü contractors ti te yocho. Patsa project dikeh linung nengdang akhungcheh nguchi müdhe müdherü ko engineers ti hichola PMGSY setup thalisü nguchi linung michah minister nü lümchungti sü mishacho. State la singba lesi coffee lu thsaba tsü hectares tsükatu zerba münga tu liba lanang hectares hajar thüre tsü anya chi khüdu choba atsa Advisor for Land Resources Department J Ikuto Zimomi nü yocho. Abi tsü Resources Center Rusaphema la Watershed Development Component PMKSY 2.0 ko apa schemes ti michah state level review yulümtaba la yuchonü licho. Department nü rubber plant lakh ke hajar rore oshi dikehchoba sü advisor nü yocho. Kunu ko lu thsarüti nguchila yonung michah state nü industry chonü müliba la arüh nü thingki ako nung tingcha riwüsohba müngucheh yola department cho officers ko staff tinü lulang wünung kangchoba Commissioner ko Secretary Land Resources Kevika Kevin Zihol nü yocho. Directorate of Science ko Technology Kohima nü Artificial Intelligence michah akhudiba first round table talk tsü atsa Kohima la khyücho. Tsü kam governance atsa shulüm AI tsü bichinung ko choba Principal Secretary Science ko Technology I Himato Zimomi nü yocho ko AI sector khu ade mahkhang akhuba shangla khüta nguchisohnung hi michah thunguba tsitsa titsa chasohnungba abinü müyurüti te kihchicho. Khüta atsauba la kolo tools bichinung michah bichirünü müdhenung tsütaba la Zimomi nü AI platform user side ko maker side athingcheh anyü michah tsitsa changnü müdhesohcho. AI centers dikeh khangthunung la scientific ko technological nohlüm papati khu bekhulang bimüchinü Nagaland Science Mission hajar anyü mükiba müyütsü aronung kuthsi müshu azikehti nengdang müngucheh thsachoba ex officio director ko joint secretary science ko technology Zenikono Vimero nü yocho. Startups ko researchers dikehba la India AI tsü AI mission tungte nguchila tungte khyüchoba athungcheh ko 3 crore tsükatu amichah cabinet amüla chaba tsüsü chonü lichoba Vimero nü müdhesohcho. Ata WTVDPA Hall wakhala workshop khyüchoba yola Nagaland Community Conserved Areas Forum, NCCAF tinü Wokha ko Tseminyu nengdang arüh cho kang thüre pisaba müzi mungcho. NCCAF advisor G Thong nü state la chamara simüngu mütamti riki khümchoba la forum cho tungte nohlüm nguchiti müdhesohnü licho. Tsungti khümchoba tsü ayurüta phamüling ko anü nguchi thsachoba abinü müdhesohcho. Oil palm plantation chaki yaba la local watershed supply ki chalaba ko makam shi kinyipung münyi yaba tsürüti michah NCCAF chairman Hirang Lungalang nü lümtabati remüsucho. ACF Wokha Elithong Uthio nü Community Conserved Areas yo atungtiti müdhesohnü licho ko Nagaland mürong jo tsichang shulüm khürü amichah tsü community owned patongrüti thsachokba sü yocho. Le mütam yucho ko government khütala yorüta nguchisohnungba utionü thsachicho. Nührü yang Akashvani Kohima station lanü mütozah yusi jüre. Nührünü hiba asako yusi tsü News on Air app ko YouTube channel AIR News Kohima la sü nyinung konung. Mohali Jail Punjab la non-bailable charges michah 45 Naga kunuti thalisohba mahkhang nyilisohbati tsü bail mülajücho. Khümchonü arüh thalisü kulang rolisohnung nengdang government nü arungnangbati külüp yachoba sü Chief Minister Neiphiu Rio nü yusi la müdhesohcho. Arahkheh lanang Naga kunuti rang yupabati chüro sohnung nengdang apu nübi nohlüm khesohnang atsata nguchiti khecho lisohnungba Chief Minister nü State Advocate General KN Balgopal te yobo khanglang bail amülaba tsü rochoba lile. Kunuti tsü kisacho thüre müjü ramang Punjab Police tinü rangchoba lile. Atü Kohima Municipal Council KMC dumping site Merima Kohima la Narcotics Cells PSPHQ tinü rangba narcotics ko psychotropic substances basiti thsanyang jünung nengdang Inspector General of Police CID, Police Headquarters Kohima pohki Drug Disposal Committee tinü thsanyang pehba nguchi khechocho. 2022, 23 khütala apüm yurüta rangba vasütsi crore 44.73 amichah amii vasüti tsü thsanyang jücho. Aparü nyü münga khu müyangnü Jagat Guru Shankaracharya Swami Avimukteshwaranand Saraswati tsü atü ro Dimapur Airport chicho. State Government order jusing jücho aichila Swami ko aparüti tsü airport tongkhulang mahkhang amilang müchürosohchoba Deputy Commissioner Chümoukedima Polan John nü müdhesohcho. Lungkha misü müpsehbati yadinung nü thingkela Gau Dhwaj Yatra thapchi kechonung lipala state government nü mümülachoba athungchi michah abinü arüh te changnü müdhesohcho. Mülungti sürü Itanagar lanü rocho arüh ko asa ko khiyu tsü mütonü nyüthung bekhyah ladunü thalisü Nagaland pehcho tsisohcho. Yusi changkanung tungte yusiti thali. Minister PWD Road ko Bridges Kaito Aye nü PMGSY la state jo nguchi zikehsohnungba yocho. State la singba lesi ko filu thsaba tsü hectares 102,000 la khütuchoba Advisor for Land Resources Department J Ikuto Zimomi nü yocho ko tsü kam atsa shulüm artificial intelligence tsü bichinung kochoba Principal Secretary Science ko Technology I Himatu Zimomi nü yocho. Chinyang yusi hinan changkare.